La primavera en el muelle, el invierno de Lucas no estaba marcado por escarcha en la ventana o paisajes nevados, sino por un silencio profundo que se había instalado en su casa y, peor aún, dentro de su pecho. Era un frío de ausencia, seco y penetrante, que ningún abrigo lograba espantar. Los días eran cortos, no por la posición del sol, sino por la falta de luz que ella, Sofía, cargaba consigo. El horizonte de su vida parecía haberse encogido, limitado a las 4 paredes del apartamento, que aún guardaba el eco de su risa y el fantasma de su perfume en la almohada vacía. Había pasado un otoño largo de recuerdos. Cada hoja marrón que danzaba en el parque tenía el tono exacto de los reflejos dorados que el sol de la tarde ponía en el cabello rizado de Sofía. El viento que las llevaba susurraba, a veces, fragmentos de sus conversaciones. Era una estación nostálgica y dolorosa que lo preparaba, sin que él lo supiera, para un hielo más profundo. Pero en el centro de todo ese frío, desafiando toda lógica, toda evidencia y todos los calendarios, ardía un pequeño e indomable núcleo de primavera. Era el calor de su nombre, Anne-Sofía, una sílaba suave, otra firme. Un nombre que era un puerto seguro. Mientras ese calor existiera, aunque solo fuera una brasa bajo las cenizas, el invierno no ganaría. La letra de esa vieja canción, que ahora entendía con la sabiduría cruel de quien sintió la falta, martillaba en su corazón como un mantra de supervivencia. Cuando llegue el invierno, quiero estar junto a ti. Aunque vuelva el otoño, quiero estar junto a ti. El reencuentro no fue un accidente, fue un acuerdo tácito, una promesa susurrada en una despedida que dolía tanto que parecía fatal. Ella había partido para cuidar a su madre enferma en una ciudad distante, un alejamiento que la vida exigió con urgencia y crueldad. Su hasta pronto fue dado en ese mismo muelle, con lágrimas saladas por el viento del río y la certeza de un amor más grande que la distancia, pero también con el miedo enterrado de que la distancia, con el tiempo, pudiera probar ser mayo R. Los meses se arrastraron, estuvieron puntuados por videollamadas con retraso, por mensajes de texto que intentaban, en vano, contener la tormenta de nostalgia, por paquetes con pequeños regalos, un té que ella amaba, un libro que él había mencionado. Era el hilo que mantenía su universo tenso, pero frágil, sobre el abismo, hasta que la madre mejoró, hasta que la vida lo permitió, hasta que la fecha fue marcada en el calendario, transformándose en el faro que guió a Lucas a través de los últimos y más difíciles días de espera. La primavera en el calendario del mundo ya había llegado, floreciendo en los jardines de la ciudad, pero la verdadera primavera, su primavera, tenía hora y lugar marcados en el muelle número 3, al final de la tarde de un sábado. El día llegó cargado de una luz dorada y peculiar, la luz que solo existe en los instantes que preceden a un momento crucial. Lucas se vistió con un cuidado que rayaba en lo ritual. Eligió unos vaqueros, los más cómodos, los que ella siempre decía que le quedaban bien, y una camiseta blanca de algodón, simple, inmaculada. Era un símbolo, el lienzo blanco, listo para ser coloreado por la alegría, el uniforme de un hombre dispuesto a empezar de nuevo, limpio de todo el polvo de la soledad. Antes de salir, se detuvo en el pequeño balcón, en una maceta resistente, un único rosal que él había cuidado con dedicación agonizante, finalmente daba su primera flor. Un capullo rojo perfecto. No lo cortó. Sonrió para Elan la rosa. Ya tenía destino. El viejo muelle de madera era un lugar de historias. Pilotes ennegrecidos por el agua y el tiempo sostenían tablones que crujían bajo los pasos como contando secretos. Olía a río,
a algas, a madera mojada y a aventuras que comenzaban o terminaban allí. Lucas llegó temprano. Necesitaba esa espera, necesitaba sentir crecer la ansiedad, volverse parte del escenario, fundirse con la expectativa del lugar. Se quedó de pie, manos en los bolsillos, ojos fijos en el horizonte donde el río se encontraba con el cielo. Cada minuto era una eternidad medida por el latido acelerado del corazón. La canción en su cabeza ya tenía dueña, tenía rostro, tenía vestido de flores, porque es primavera ante amo, es primavera entonces, primero como un punto distante, luego como una silueta contra la luz del agua, apareció el barco. Un soplo largo y melancólico del silbato resonó sobre las aguas, anunciando no una llegada cualquiera, sino la llegada. El sonido hizo algo en su pecho, una mezcla de alivio y terror tan dulce que dolía. El barco, lento y majestuoso, comenzó su aproximación final, y Lucas sintió que las piernas le flaqueaban. Se apoyó en un poste, respirando hondo. La vio antes de que ella bajara. Un punto de color vibrante contra el gris y el azul de la cubierta. Incluso a la distancia, era inconfundible. La forma en que estaba parada, ansiosa, una mano en su sombrero de paja, los ojos escudriñando la multitud que comenzaba a aglomerarse, y entonces sus miradas se encontraron no físicamente aún, sino en ese espacio mágico que existe entre dos personas que se reconocen en el alma antes siquiera de distinguir los rasgos del rostro. El mundo a su alrededor perdió el foco. El bullicio del muelle, los gritos de los vendedores ambulantes, el llanto de un niño, todo se convirtió en un ruido de fondo lejano, ahogado por el trueno de su propia sangre pulsando en sus oídos. La vio comenzar a moverse, bajar la pasarela con pasos rápidos y decididos. El vestido de flores, un torbellino de margaritas y girasoles sobre un fondo blanco, bailando alegremente alrededor de sus piernas, capturando toda la luz del atardecer y devolviéndola en colores. Fue entonces cuando él empezó a correr. No fue una decisión consciente, fue un impulso gravitacional, una ley física del corazón. Sus pies golpearon los tablones del muelle con un ritmo firme y rápido. Del otro lado, ella también corría, los tacones bajos de sus sandalias haciendo un sonido rápido y alegre contra la madera. No sonreían. Sus expresiones eran de concentración pura, casi de dolor, como si el deseo de tocarse fuera una necesidad física, vital, urgente. La distancia entre ellos, que una vez fueron continentes, que una vez fueron meses, se reducía ahora a metros, a pasos. Vio cómo se formaban los detalles a los rizos escapando del sombrero, los ojos anegados, la sonrisa que finalmente irrumpió, abierta y radiante, cuando ella estaba a solo unos brazos de distancia. Era el sol después del invierno. Y entonces ya no hubo más muelle, no hubo más barco, ni tiempo, ni gente alrededor. Solo hubo el espacio que se cerró entre ellos y el impacto perfecto, suave y al mismo tiempo desesperado, de dos cuerpos que encajaban como si nunca hubieran estado separados. Sus brazos fuertes y seguros la envolvieron, atrayéndola cerca, hacia adentro, hacia el centro de su universo, donde ella siempre había pertenecido. El vestido de flores se arrugó contra la camiseta blanca, tiñéndola simbólicamente con el amarillo y el rojo de las flores estampadas. Él hundió el rostro en la curva de su cuello, en ese lugar que era solo suyo, y un suspiro profundo, profundo como el océano, cargado de todas las noches solitarias y todos los días grises, se le escapó de los pulmones. Era el sonido del invierno siendo expulsado. Ella apretó los brazos a su alrededor, las manos aferrándose a su espalda con una fuerza que hablaba de miedo, de alivio, de posesión amorosa. Creí que el invierno nunca acabaría, susurró él.
la voz ronca y quebrada por la emoción, contra su piel cálida. «Yo te traje la primavera», respondió ella, la voz apagada y también empañada, mientras se acurrucaba más fuerte. «Lo prometí. ¿No? Te traigo esta rosa para darte el río», un sonido ahogado y feliz, y por fin se separó lo suficiente para mirar su rostro. Con la mano que le temblaba ligeramente, apartó un rizo de cabello que había caído sobre su ojo. La rosa más bonita ya vino en el barco. «¡Está aquí!». Ella sonrió, las lágrimas escapando finalmente y trazando caminos brillantes en su rostro. «Mira el cielo», dijo. Sin apartar los ojos de Elan, él alzó la mirada. Sobre ellos, el cielo era un lienzo impresionista. Tonos de naranjado rosa y un azul profundo se fundían en las nubes que se acumulaban en el horizonte, prometiendo una lluvia nocturna. Era un cielo dramático, precioso y lleno de presagios, como aquel verso «Hoy el cielo está tan bonito, va a llover». La tormenta que se anunciaba no era de destrucción, sino de purificación. Lavaría el muelle, regaría la ciudad, marcaría el primer día de su nueva estación. Permanecieron abrazados por un tiempo que no supieron medir. La gente se desviaba a su alrededor con sonrisas comprensivas. Poco a poco, el mundo real fue volviendo, pero ahora parecía diferente. Los colores eran más vivos, los sonidos más agudos. El invierno interior de Lucas se había derretido por completo, sustituido por una cálida y agradecida vulnerabilidad. «¿Vamos a casa?», preguntó él, su mano encontrando la de ella, los dedos entrelazándose en un gesto antiguo y perfecto. «A casa», confirmó ella, con una última mirada al barco que la había traído de vuelta. El viaje había terminado. Otro, aún más hermoso, comenzaba allí, en aquel muelle, de la mano, y mientras caminaban, dejando atrás el río y el muelle que había presenciado su adiós y su reencuentro, cayó la primera gota gruesa y pesada de lluvia, golpeando suavemente la madera. Era la lluvia de la primavera, la lluvia del recomienzo. Corrieron, riendo, hacia el refugio, pero sabían, en el fondo de su corazón, que ya estaban a salvo, estaban juntos. Y después de un invierno tan largo, toda lluvia era una bendición. Era la vida insistiendo en florecer. La primavera, al fin y al cabo, no es solo una estación, es el valor de un corazón que después de congelarse, aprende a latir de nuevo al ritmo de otro. Y en el muelle de la vida, siempre vale la pena esperar la llegada del barco que trae dentro de él todo el verano del mundo vestido de flores. Fin. Si te gustó el video, suscríbete al canal para recibir más videos como este. Gracias por ver.